rong do ing tia rong amikar kedo dun prong temung rong phar atum chingki chethan mate kachilir ajai meke paman pon arkoi ni phai krehniar ni lakha ingkoi ropli deupani constituency ke parlo athak arnam langpi rong do ing tia rong along kedo dun temung rong phar asor kachilir mate chethan chimum amai sitami paman pon lo lason si bangso kachilir mate chethan chimum amai long mai cari pon ramson rong phar hin pensi mai cari pon lo alhi sarpo aman pen kachetong dun rong do ing tia rong asar pendang lok rong isi mikar sarlar atum ta chetong dun bangso chethan chimum mate kachilir ponang kok laki punu ik pisar kachehang nangji koson anaputung kang tui kang dai lasi aputung kang tui kang dai along kachehang aron pachok limji aphan si pusonamai ke paman pon lo puta pherang ke angnu nang than pachinidon lapen hapu ramson rong pharpen isi kachuning ridon ke puhenlo dewar disa along kedo arong pharjong si do pute alang li phone number 9101085158 along nang birta thaputa kachuning ri padopon ati hadak aprang ke adonarabdu lason se alang litung non ke hadak kona adim lapen koso angden lone non ove kimi atum ke chini ne dat loputa baroi rong phar sarsing rong phar bura rong phar atum pen kachuning ri padopon boka pen Lawrence Lekhe Loti Kimi News Karbiang ni tum kaching room lake ni tum tuni 2022 ane kan ni tum cheng lo la se chuni ke ni tum la doni don thom pen pesi anchora pui tat bini ke pui nut bai ni aluhi chapon si na de tong tha pesi ni tong program long ni tum dak tong tha don pido ni tum dak mane ni kan sek pen ani pu chora pen nang pesi ni tu bangso amai sini di dipon lasi ni tu sini kadang ai cetong do rong sa do penterang ke kado ke rap do nang an cetong don koi thong chep an bag do dat ni itu menong na cetong do bangso permanent tum han an pen thik pon tu ye pan ni tum pon la ju oni li the paklang de li oni li the ke ni men tam son pha ni atai 37 ke ni tum la pen ko to ni pan poke ba tu ni putum an nada pe ni tum ki wang ke aplang ni tum rong ke doa di sapu nasi non ni li na to no ni ri ke la solam patlang don ji ke ni li mare bangko doa di sa arong pha rong ni li pha atak la so non ni contact number pg la so number long pen alang li no hok le alang tum dos amela doa di sa narat arong pha tum ni li phandak upper do pani ini monsing SGB lapan itu kontinensi ke dak de pani anam nampi kontinensi long sini itu ni area ke dak monsing to area ni rong ke frank ke rong doing ti besi bomela ke cetha lapan dak ni li pini laso along ni li phone number TPG 9101085158 la ni lombor long nang le tum no ho nili phan la so dwari sara arong phatum do pute nili phan la so contact number along nili phan dak na humri khap si nili chuning ri lo nilam thelan Masalah. media sarvan tane kuterolam thedalo ana to bantu kapene to dami to pesa ni bangla to kan konti na to suru ponlo pasini tum labangso kimi ke chingrum pe ke tong ige itu hemsi mane rong khata pe thang la sini ke tham thalo arong khata don thong le tame thang chhe me don ten don da pha cha bang tame tum thang cho rong khar me chipu pe tin sini tum make mane hemsi ba ba korte muti lo poti to chhok te ham thu am tu me chora pa na puni tum na bangso abia ka chipang da kono apen aku ni tum chuning ke dam ta ni kana me तो सांगतो ini ada ating room ke pemal tu bangna akam ningha ane akam si itu pasti tahun dulu mana bang do idon do ni beta jadi dinso ating kon serona si ane tu ane dia tak serap serapna boleh mang kecil ni itu kan kirap serona orang tu rumah tu taruh nang itu marong la pen nang men chithai gima elemen ke dan mungkin hal itu dan ini saramen ke Bali nang
Ini lebang soal kimi icu laban hemis sielong nang lepas ini kita hinta. Itu don't please lah. Aning kan bang tanang lepas langsung si klempon bawa bab ini kan Neng siap. si kecil, salida sa hello. Oh, ini dia kecil bondo. Kecil kan komunitas lain. Jilang solong APHL sia song pen mai kedopon. Lakha ingkoi rapli deupani constituency ke parlo arnam lang pi arkoi ni phai krisiar ni anarlo por phai kep apor pen jilang so arong along ingtang ting APHL sia song along BJP Congress lapen CPIML asong along don pharoi sira ingkoi APHL sia song along kaching bedun mate mas joining amai long kedeng pon. Karbi Anglong along tak kedam tang ningkan pho lapen non tak Karbi Anglong Autonomous Council kacari bom asorkar kacari bom puluti BJP asorkar mati pariborton asorkar asong henlo lapen Karbi Anglong along pen asong kang tangkring puluti EPSL sia song henlo ate arnivang Karbi Anglong atok anu malom anta mei kedo inglong asu kaliat tumapan putarlis ing tanang ji kebe kici aso tumapan methang along li phelang kacirai kompon jiapan kacithan kachimong kachesong pen chenglok ason asai kedeng pon ingtang kring pen sai deng pon bomwang bomsi pinile thota jilang soalong BJP asong pen don pokep Congress pen don thomkep CPIML pen don ingkoi lapen ASDC asong pen don ingkoi kadukavi pharoi sira don ingkoi atum mithang asong pen ningki phuphi ningkang samse pen ajok APHL sia song long chepa ogdun tanglo La bangso mai kacari pon binot ing tiahin pen mai cari pon la bangso mai kacup hapon vek di Phuwat number 11 Probin Terang ahin pen mai cup hapon jilang so polling center amai pu jugen terang kongchun bang biren terang atum ahin pen mai chakpon la bangso ahut aluhisar pu APHLC amai pu JI Kathar Bikram Hanse Samson Teron APHLC lamjai sarpu angtong ingti Kathar Rajesh Tiso Sarkiri Rongphar Andhoni Bongrung lapen ongdung Arya Sangho hapu ehin anat rong asar ganbura atum siltimung lunse ingti nogbe ingti dhonsing rongpi sarthi rongpi lapen number rongpi atum mai ardi pidon mai along JI Kathar kaning jeke Karbi Anglong ke inglong aso kali atum ke longle phelang ahem phu atum lake ilitum henlo non ke phan pharo angbong non ke inglong aso atum aphai nangjum bom ke jkb atum ke nang badbom MP Horen Singh be kepu Karbi Akhe Lucifer ke APHLC amaipu JI Kathar henlo pu kepu lake Kathar pen lamwoi kepi pon ke Bible pu hai hesi Christian henopik pu kepu damji pu aphansi kepu pu lamwoi pipot joki hola pen Philip Tiso lutiki autonomous hill state ko puson lagi long hala autonomous hill state ke long ke itum MLA ke hai atum an resign lap ke assembly pen minister Captain Williamson sangma ta minister pen bang chobu hala bang son ingkan 1962 1960 ingkan lapen MLA tum an hala bang sohot MLA man lo ke thurdun rongkhang na thupen baithalang so constituency pen nilipu basaing tikathar non tahala internet along amend lapen ke puna thupen ki thordun raidang ing ti bola ha raidang ing ti MLA ki thordun rongbong ghat pen raidang ing ti thordun lo lapen aku 67 ening kan ke long sodar kathar thordun lo ha baithalang so pen lapen bapuram singnar thordun lo da hanjang lang so pen la bukajan pen lo lapen ke haura ghat pen ke barelong terang thurdun lo di arang litum thurdun lo lapen sita rem dunjat lo itum Karbi atom mangge rem lap lo APHLC pan pe hai hede amat halak ke hai atum ke garu atum chumang atum an ke hai lap lo ki thurdun aling tahala atum bangke amahal atum bang resign lap bange ni tum phan hill state nang separate hill state pu ke han ke separate hill state nang pipit ni tu resign lap ji poman bang resign lap itum MLA tum resign lo ma resign je ni tum pulo nang tum resign no lapen resign lo te ola autonomous state aput thak sin nang tum resign lo pulo tang te mo nang tum thurdun thulo nan tum nang thurdun delu
nang rap dun rong pu nilitum pulau patai not apulang non tan nitum aku pulang setelah tum kroi kri ante ki biji ke pilo ke nang jike ante election along itum hai hetik lu lalu nitum ke choje phan kali ilitum ke karbiatum ko puson apot lu ne ke claim aphan ke claim pupi ke chu pusi purong di alangli ilitum la son si pupu alangli rong asar ke chu un hot bubadi ipu alangli buru temen ke chu un hot puji ke chu bom hot alangli cm ke chu un hot pu ilitum puji di eta la ke chu pu ke claim pupi ilitum ke chok cepik alang lo lagi pini pen ke labang sakit chu po bang ni ye dan nai ke claim lain te ke claim pu nai dan lo la ante itung ke celar nang gila ana lang dap thai asamis hatu dai asamis tum tabang ninggelo halatum